Rimchaksoa sakantikon ia gital video-na. An·ching da·alde nang·ni PAN number baksa Aadhaar link ong·a ong·jakoja iako check ka·ani video an·ching skirangen. Na·a Chrome gita re·angbo, Chrome gita re·angemung iano www.incometax.gov.in ine seemung search ka·atbomo. Search ka·atani ja·manode an·chingna indake sokbagen. Da·ode an·ching indake search ka·ataha. Da·o scroll up ka·angbo, kosakchina saldoangbo mo. Kosakchina saldoang an·chingna da·o indake skanggipan ia Link Aadhaar Status inggipa donga. Link Aadhaar Status inggipako click ka·bo. Ia gita napangna gita nanggen mo. Link ong·a ong·jakoja check ka·na mo. Da·ode skanggipao PAN inggipa donga. Ia PAN inggipaode nang·ni PAN number-ko gapatbone. PAN card number-ko. PAN card number gapatani ja·manode Aadhaar number inggipa donga. Ia Aadhaar number-ko tik ong·e gapatbo. Ini ja·manode View Link Aadhaar Status inggipako click ka·atbojok. Ini ja·manode nikaigenok mo. Link ong·a ong·jakoja ino check ka·na gita man·aimo. Ian PAN, your PAN is link Aadhaar number ineba aganenga mo. PAN number baksa Aadhaar link ong·ahana. Indake na·simangba indake check ka·na gita man·gen mo. Na·simang changjangode na·simang ia website gita re·angemung na·simangba check ka·e niabo. Link ong·a ong·jakoja mo. Na·simang ia video-ko namnikangode na·simang like ka·atbo, share ka·atbo, aro subscribe ka·jaode subscribe ka·e donangpabo. Nisoenggipa sakantikon mitela.